E tu sama mea tonu na tutupo lo tausia mamona o stasi mon mauia Yesu Keriso. Tama? Korianetona. Eini mea se tele o te whiwhaetua te oe nei lo mena o whaetua I lo uso. Ona sa ele wai tele mai a upo e pēno sa whaia lo uso I te tonu o tangata sa sorama. Sa elu atu le mitawale lo maa losi ma lo poto. Tama! A wale na o pauli alo Atalii e. Sa e whaise me sa silon mawhai e teo. Ona sa e tūlanga luenga ma elu atu lau le ele o sairona I le whawhine talitane o Isapela. Sa tātou nā tie peo le tana o tātou mata. Sa e whato sina e se loto o toatele. Peta I sa leo se alofanga te taulea mo elo Atalii. E te leilo eo nei mea e inusia I le silofanga le ali. Io e wasili na inusia I lo agasala uma vangana I le whamsa aina o le toto le sala. Po le whawhitia o le ngangpa ia. O te mo I le atua maupe ana e le sala le sole tulafono tele. O te le fia tā ua pe au sole tulafono e langa I lunga lo nganga pe ana le molo lelei. A ele mawhaion e nā tia o sole tulafono mai le atua manga nāua e Salamo o le atutua se mo le mau whaasanga ia te oe I le aso ngā taanga. Lo Atalii e. Salamo malafua o agasala. Ma o e te toe alo e tusa matuina nau o mata. A ia e whaafiti o e lava I nei mea uma. Ona e vanga nā iwa e whaile nei mea. Ele mawhaina e mautofin malo le atua. Whiriwhiri, whaatasi mo uso. Olo e lau talavou, ma ua e mana o miona tausia o e o uso. Awa ina ua vaai sa sora mai la wa mio, sa latou le fia talitonu ia o upu. Ili watu ili ali imalo manatu, mafau malo malo si Atua. Ina ile ni se te toi taitai ese faila mio le anga ia toi fo I atu ia I latou. Ma tau tino atou a leu ma le nase se na e faia. Wow, Salamo lava. O te faifeautalai te oia winga le fio mai o Keriso. O ia lava lewa mautino le a fio mai ave ese agasala lalulangi. I oe e fio mai o ia e tau mai tala fia le o le tanga I ona tangata.